Abi rawze, abi rawze. Burada, burada. Abi, abi, abi. Güvende, güvende. Abi, abi. Abi rawze, rawze, rawze. Canlar. Dersim'in eski milletvekili Ali Can Hoca aramızda. Ap Xelîl tay name yena ra însan vîr. Îş hona ta nîyê, wertê ma de nîyê. Ali Özer yeno ra însan vîr. Yusuf Hoca yeno ra însan vîr. Kamer Balta yeno ra însan vîr. Beser abla, Sevim abla, nî pêro yena ra însan vîr. Çunke nîne xeylê pîya emeg da. Vame ki hîç wertê gul û sosunî de vê. Onca tabî şîyo heqîya ho verinde hevala dey, laz û çêney, biray, der û cîran, sarê Dersimî wes bo. Nika ke vazê Ap Xelîl kam vî, tabî her keşî emeg da, her keşî est ra ho ver, her keş dez da, ama Ap Xelîl çîyo ro bîn vî. Zonê ma de çîyê bîya, vatêne ke roza mordeme teng vî, îyê zordarî vî. Zamanê ke na welat de, hardê dewrêş de zulm û zordarîye bîye, zof tenû selam bîle nêdênê. Ama Ap Xelîlî emeg da, boş dê, bedel da. Coka gurîna dey ferqinde wa. Xeylê emeg da. Na kounê Dersim de, dewunê Dersim de, zerrê suka Dersim de her ca rêça Ap Xelîl esta. Cezaevî de emeg da, ta emeg da, ama rehet nêverda. Surgunê tever kerd, ama tevera çi rehet nêvinet. Naye ke tevera rind zonenê, na hevalê wîye ke tevera rind zonenê. Komalîn Azayî her roz xizmete kerde. Vatêne ke ez toayê na miletî, na sarê Kirmanc nîyûne. Ez xizmetkarê sarê Kirmanc nîne. Her kes Xelîl amcayî rind zoneno. Xizmetkar vî. Her ca xizmetkar vî. Qe ronişte nêvî. Kot ke karê bî, Ap Xelîl aza vî. Ama sata bîne çi va, xesreta na memleket vî. Xesreta zonê ho vî, îtîqatê ho vî, jar û diyarê ho vî, na hardê dewrêş vî. Eve na derd, vatêne ya zonê ma, eve na derd şî. Ama çîyê bî, ma pêrine ra vatêne her ca, ero vatêne zonê ho qesey bikerê. Kam ke tirkî vatêne qarîyêne, ero vatêne zonê ho qesey kerê. Ama tabî ne dugele, ne cezaevî, ne hunde zulm zordarîye canê Ap Xelîl niguret. Ama nêweşîya henêne bîye ke nişte pa ke daye dest nixeleşîya. Her ca, her tax zê pepûg sefta koyê ho, sefta zon û îtîqat û hardê ho wendêne. Nika ame onca hardê ho. Vame ke Ap Xelîl to xêr ama. Kam kerd ke to ve na hardê dewrêş ra jûnîna ca kerê, jûnîna dûr kerê, ama firra kes ci nişîye. To ve hardê dewrêş ra onca rey şûvîn. Vame ke to xêr ama. Xêr ama, sar û çimunê ma ama. Oxir vo, wertê gul û sosun de vî. Na zon Cenabê Haqo Talay do ma. Her canlı zonê ho ra vêne Haq dano, Haq rê minete keno, Haq rê sikir keno. Birayê ma Xelîl na dîna Heq ra şîyo huzurê Cenabê Haqo Talay, rahmeta Heq şoro ve royê birayê ma Xelîl. Merdene emir qerarê Heq o. Cenabê Haqo Talay çitur ke ma qulo fiştme ra rîyê dîna ser, waxta sata ma ke amey, royê ma cêno, ma beno axreta ho, beno huzurê ho. Na dîna Haq de kes baqî nîyo. Zu Haq baqî yo. Zu Haq na dîna de maneno. Çike wayîrê her çî o. Dano Haq, cêno Haq, pers keno Haq, ef keno Haq. Cenab-ı Haq ke ma qulo fiştme ra rîyê na dîna ser, na dîna dey de ne zonê keş, ne rengê keş, ne mezhebê keş, ne mîletê keş, ne cinsîyetê keş, keşe berz nîyo. Kam berzo huzurê Heq de? Îyê ke na dîna de rindên kerda, guna nêkerda, şeytanîye nêkerda, zur nêkerdo, haqa qul nêwerda, zulum nêkerdo, huzurê Heq de î üstün ê, î berz ê. Î kamijî yê? Elçîyê dey ê, pêxamberê dey ê. Î kamijî yê? Îyê ke raa Heq de yelgên kerda, qelbê ho pak bîyo, zerrê ho pak bîyo. Birayê ma Xelîl şîyo huzurê Heq, Sima ra zor rizalîn, helalixîn wazeno. Sima birayê ma Xelîl ra rajî yê? Cenab-ı Haq Teala sima ra rajî bone. Birayê ma Xelîl, Heqa ho helal kerêne. Helal kerêne. Helal kerêne. Heqa ma helal bone. Ya Haq, ti en pîl a, en girs a, wayîrê dîna homet a. Mineta ma qewul bike. Allah Allah. Ewro xêr nêdanê, roza hîrêyine xêr bide, roza hîrêyine. Tamam, gel amca, ama biz buradayız. Tamam, biz de ben dayanırım. Gelir, gelir, böyle. Dayıcım, sığmaz ha. Ver dayı. Sağ, sağ. İki tane var, onları da buraya indirelim ya. Tamam, bir başa bir buraya indirelim. Tamam. Bırak. Onunla bak.